Okay, umusaza kuri kamera muramubona, umusore ameze neza, umusore atagase, umusore aguwe neza. Murabibona ifreshere kuva hasi gushika hejuru, muca mubibona. Tutabibagije ko yuko turi kumwe na Mutsi Champion TV, tubasaba kugira s'abonner cyangwa kugira subscribe, byose biradufasha, muba mugize neza. Commentaires zanyu turazipfuza, partage, byose turavyifuza. Kuri kamera turi kumwe n'umusaza, umusore ameze neza. Tumusabanza twidondore. Banyitwa Harerimana Darke, nkaba ndi umukozi wa Disara. Aha muri mu kazina kawe ka Dark abantu basanzwe bakamenya ko hari akandi kazina kawe bagutazira wakuranye. Akazina nyene bamenyereye, Bonane. Bonane. Navutse kuri Bonane. Wavutse kuri Bonane? Yego. None iyo nkageze kuri Bonane wowe uca ubigenza gute? Ah, iyo hageze kuri Bonane ndavyishimira vyatari. Umuceri mwinshi kwenda mbere. Yego, yohana. Kuri Bonane gukubita umuceri nyene, ibintu nyene bigaca bigenda neza. Yohana, ibintu bira n'amavuta kuri ndavyishimira vyatari. Anniversaire yawe ni kuri Bonane? Anniv yanje ni kuri Bonane. Nuradutumira ariko, musaza. Ndahageze nkomeye, ndashima Imana. Abajama nyene baravyishimira bakavuga ati boy ka boy akeye. Yohana, neza na neza. Muri uwo mwanya tukubona mu minsi myinshi uri ngaha mu kigo Disara, usanzwe uri ngaha mu kino kigo Disara. Wavuze uri ngaha mu ntumbero nyabaki? Jewe ndi ngaha kubwo gufashanya n'abakorera ngaha mu kigo Disara. Ndi ngaha naje kwigisha abantu kumwa bagendana ubumuga n'abatagendana ubumuga, ndabigisha kumwa, nkongera nkabamwa. Rero mu gihe ngaha aye ndiko ndabamwa, sinkoresha ya beyi bakoresha ngaho hanze nyene, nkoresha ibeyi yo ku giciro kitari nk'ic'abandi bivanye n'ingene. Ni ukuvuga harimo akantu k'akabijya bivanye n'ingene. Bijya bivanye n'ingene hariya aye kwibarabara bamwera 1000, muga ngaha aye umuntu akuze ndamumwera amahera 700. Urumva harimwo akarusho. Abo ngaha mu kigo nabo ndabamwera ubuntu bivanye n'ingene turi mu kigo Gisara, ari ugufatana mu mugongo. Neza cyane. Ego. Ah, muratubwiye neza ko yuko hariho akarusho k'ingene muriko murakora ngaha, ariko je nemenyere ngaha kenshi nza ngaha mu kigo Disara nkabona abana nyene abavyeyi baba barihera amahera hariya ku masare bagenda kwimosha nk'abanyeshuri. Mbega n'ubu nyene ngaha barabarihira? Bimeze gute? Bariha gute? Ah, ubu carakemutse mu kigo Disara, nta ngorane, ni VIP ngaha aye. Umwana aba ngaha wese akorera ngaha aye, yani yimwesha ku buntu, nta muntu akija hanze ngo arihe amafaranga. Umuvyeyi wiwe arashobora kubona umwana yimwesheje, bakamubaza ninde yakumoye, akaca avuga ati ni umuhungu arakorera muri Disara bitwa Bonane. Ego. Ubu maja mu make rero nta muntu w'umunyeshuri ngaha ariha amahera mw'ino sara? Nta n'umwe, nta muntu akija hanze ngo agiye gutanga amahera yo kwimosha, bose ndabamwera. Urebye ingene bavyakiriye, baravyishimiye? Bavyakiriye gute kubona koko ngaha hariho saro kandi bariko irabafasha? Abavyeyi bamwe bamwe iyo bambonye no mwibarabara baravuga ati wa muhungu wacu kwera tumwera abana. Hari igihe mbona n'uwuncoreye ingazi 1000. Ntawe ukubwira ati ca murabaza kurya nyene umutsima nyene? Ewana, nkumva naryohe vya danger, nkavuga ati Imana igira ikigongwe kandi yongereza hose. Kweli. Aha ndumva vraiment ntawe reka gushima ikintu mbene ico ku bavyeyi, ndibaza koko ni inyungu kuri bo. Ego kweli. Ego, hanyuma twarumvise usanzwe twari ikigo hano Disara, hariho abanyeshuri ariko arakira bazoza kugira kwiga. Mbo iyi ni televiziyo igeza ijwi ryawe kure. Wobwira iki abantu bifuza kwiga umwuga bagendana ubumuga bari mw'ino micungara canke bari kure? Hari akajambo bababwira, ubahamagarire ngaha, canke ikindi kintu bababwira? Nukuri ico ndabasaba nuko ku bantu batabizi yuko ngaha hari ikigo Disara, baragerageje barahimiriza hirya no hino mu ntara zitandukanye, barabona yuko ngaha aye mu kigo Disara ata kintu na kimwe tudashoboye, byose birahari. Abakeneye kwiga imyuga itandukanye, gushona, kogosha, gusudira, yani n'ibindi biri imbere tutaramenya, kuko imigambi yo muri Disara ni myinshi myinshi sana. Wowe babwira rero baze ku bwinshi. Ndababwira yuko nobaha akamo ko kuza mwese, abagendana ubumuga n'abatagendana ubumuga, bakaza kwiga imyuga itandukanye, kuko hajya ugendana umwuga n'akarusho. Cane gose. N'akarusho. Hanyuma ikindi kibazo nshaka kukubaza. Ego. Watubwiye abana bari ngaha bagendana ubumuga basanzwe ari abanyeshuri bimosha ku buntu. Ego. None iyi saro yanyu yimwe abo bana bonyene? Nk'umuntu akuze wo hanze y'ikigo Disara canke umwana atari uwo mwa kino kigo. Aba ngaha mu mihana byo hoho bigenda gute? Yani ku bantu bo ngaha nyene nta mahera ndabasaba, mugabo ku bantu bo hanze, nk'umuntu akuze, umuntu wo hanze bamumwera 1000, 1500. Jewe ca ngerageza kuri 800 cankwe 700. Ku mwana bahora bamumwera 500 cankwe 700, nkaca ndamumwera 500, 400, kugira mpimirize n'abandi babone yuko ngaha hari ikigo. Urebye kw'abo bantu umwe bavuye hanze, eske kw'ako kabeyi cyangwa uko kuntu mwabi iyo ndinganizo, barabishimye? Babyakiriye gute? Nukuri barabishimye, bivanye n'ingene babona hari akarusho, kandi baranyemera sana yuko nzi kumwa. Baravuga yuko atahandi bazosubira kuza baraja. Yego. Bonane, bonane. Yes. Turabyumva, turiko turasozera ikiganiro cyacu twagiraniye uno munsi, ariko ariko ko dukurikirana, wotubwira akajambo kamwe kanyuma wobabwira, ijambo wogira ico uvuze ko mu byo twayaze byose, eh? Woyaga iki? Woshikiriza iki? Ico noyaga nico noshikiriza ngaha mu kigo cacu Disara, nukuri nticakira abagendana ubumuga gusa. Mu biga imyuga ni nka bose, bivanye n'ingene uvyiyumvamwo, kuko wajya ugendana umwuga biragufasha mu buzima. Ego, hama ico nobasaba kindi ni uko bahimirije abantu bagendana ubumuga n'abatabugendana baze biga imyuga, kandi ngaha aye nta kintu na kimwe kibuze, ibintu byose, outillage zirahari. Gusa ni bya bindi nyene abantu usanga tugenda tutiyumvira, kuko hariho abavyeyi benshi bafise abana batagira n'amashuri angahe, bivanye n'ingene umuntu ari ngaho oya aguma arayerera ata mwuga n'umwe azi, apfa ahagaze. Ego. Tugushimiye ko wemeye kutwakira mw'ino salon yawe. Nibaza ko yuko yari mutsi Champion TV yashimye kugendera wewe. Nibaza ko nejo niwatubona, turi ijwi ry'abantu bagendana ubumuga, uzutwakire utubwire ikitukubakiye, canke ico abavyeyi baba bagutumye, canke ico ubona coba gikenewe ku bana. Ivyo byose turagusaba ko uzoca bitubwira. Yes, nzobikora byose. Ego, kandi murakoze, Imana ibongera imigisha. Safi sana.